Ego, ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse abakunzi bacu. Twongera tubaha kaze kuri iyi channel yacu Vikasava Official. Rero kuri YouTube ni Vikasava Official. Kuri Instagram ni Vikasava Africa, na TikTok ni Vikasava Africa. Rero turabahaye kaze kugira ngo mukurikirane ibiganiro vyacu. Tubashikiriza ibiganiro bijanye n'uburimyi bw'imyumbati, ariko tuzobandanya n'ubundi burimyi, ariko muri kino gihe turacabashikiriza ingene mushobora kurima neza imyumbati mukaronka umwimbu mwiza. Rero niba witegura kuba umurimyi, kaze udukurikirane, uzohungukira vyinshi. Rero icambere, niba uri mushasha ngaha kuri channel yacu, turagusaba kufyonda kuri s'abonner. Uravye ngaha musi ya video urabona ahantu handitse s'abonner canke subscribe, hama uce ufyondako, bigusaba amasegonda 2 gusa. Ikindi turabasaba gushigikira iyi channel yacu kugira ngo izohora ibashikiriza ibiganiro bisukuye neza, biteguye neza, bifise amashusho meza. Nuko rero uyu munsi twagomba tubashikirize ibihugu vyinjiza amadolari menshi biciye mu giterwa c'umwumbati. Nivyo bihugu tugomba tubashikirize, ibihugu rutura vyinjiza amafaranga menshi biciye mu giterwa c'umwumbati. Abantu benshi basanzwe bamenyereye yuko ibiterwa na cane cane ngaha iwacu vyinjiza amafaranga menshi ko ari ibiterwa ikawa, icayi, ipampa n'ibindi, ariko aba nabo tugomba tubabwire bateye imbere cane biciye mu kurima imyumbati neza bakaronka umwimbu mwiza. Rero tugiye kubabwira ibihugu 5 bironka umwimbu mwiza mu myumbati kandi ukabinjiriza amadolari menshi cane afasha igihugu. Hama kandi turabwira n'ibintu bisabwa kugira ngo igihugu cinjize amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Nivyo tugomba tubashikirize, ibihugu 5 vyinjiza amadolari menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Hanyuma turaza kubabwira ibintu bisabwa kugira ngo igihugu cinjize amadolari menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Ni ukuvuga ngo imyumbati ibinjiriza amadolari menshi cane. Ica mbere rero, igihugu ca mbere cinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati ni igihugu ca Thailand. Igihugu ca Thailand ni igihugu cinjiza amadolari menshi kiyakuye mu burimyi bw'imyumbati. Naco gihugu kandi gikomeye cane cirima imyumbati ngaha muri ibi bihugu bisanzwe birima imyumbati. Nuko rero igihugu ca Thailand cinjiza imiliyaradi 3 n'imiliyoni 13 ku mwaka azananye mu burimyi bw'imyumbati. Ni ukuvuga imyumbati yabo barayishora mu gihugu c'Ubushinwa, hama bakinjiza izo miliyarade 3 n'imiliyoni 13 ku mwaka. Ayo mafaranga bayinjije mu mwaka w'2024. Murumva rero igiterwa c'umwumbati cinjiza amafaranga menshi ku gihugu ca Thailand. Ikindi gihugu kigira kabiri cinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati ni igihugu ca Vietnam. Igihugu ca Vietnam ni igihugu cinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Ni ukuvuga bashora imyumbati, hama rero ikabinjiriza amafaranga menshi. Rero mu mwaka w'2023 naco nyene cinjiza amafaranga angana n'imiliyoni 768,076 vy'amadolari. Urumva rero ko ico gihugu naco nyene cinjiza amafaranga menshi kiyakuye mu burimyi bw'imyumbati. Ico gihugu kandi gifise inganda zihingura imyumbati zirenga 120. Kuvuga gifise ama usines ahingura imyumbati, akayahingura mu ma spaghettis, akayahingura mu isukari y'imyumbati, starch. Kandi kayahingura mu machips, amamido n'ibindi vyinshi biva mu giterwa c'imyumbati. Urumva rero gifise inganda nyinshi, naco gituma kigize gute, cinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Igihugu ca gatatu cinjiza amafaranga menshi ni igihugu ca Costa Rica. Costa Rica rero ni igihugu cinjiza amafaranga menshi cane biciye mu burimyi bw'imyumbati naco nyene. Mu mwaka w'2024 naco nyene cinjije amafaranga angana n'imiliyoni 144 z'amafaranga y'abanyamerika, ni kuvuga amadolari. Urumva yuko naco nyene cinjiza amafaranga menshi kiyakuye mu giterwa c'umwumbati. Ico gihugu rero gishorera imyumbati yaco muri Amerika, ikayishorera mu Buholande, ikayishorera no mu Bufaransa. Rero ivyo bihugu vyose nivyo vyinjiza amafaranga. Igihugu ca Costa Rica ikabinjiriza amafaranga y'agaciro, amafaranga abafasha mu buzima bw'igihugu. Urumva rero ico gihugu kirateye imbere cane kandi kigateza imbere n'igiterwa c'umwumbati. Ni ukuvuga barima imyumbati cane, hama bakayishora, ikabazanira amafaranga. Igihugu rero ca kane ni igihugu ca Indonesia. Indonesia naco nyene ni igihugu cinjiza amafaranga menshi kiyakuye mu giterwa c'umwumbati, mu kurima imyumbati. Kuvuga gishora hanze imyumbati n'ibiyikomokamwo vyose. Iyo tuvuze imyumbati rero, ntituba tuvuze imyumbati yonyene irya isoromye, oya, tuba tuvuze ibintu vyose bikomoka mu giterwa c'umwumbati. Rero ico gihugu rero mu mwaka w'2023 cinjije amafaranga angana n'imiliyoni 84 z'amafaranga y'abanyamerika. Urumva yuko ari amafaranga menshi binjiza biciye mu giterwa c'umwumbati. Rero bo barayihingura nabo nyene, bafise inganda zihingura imyumbati, barahingura isukari y'imyumbati hama n'ibiyikomokamwo vyose, hanyuma rero bagaca babishora hanze. Hanyuma igihugu ca gatanu, ari naco turangirizako mu bihugu bisanzwe vyinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati, ni igihugu co muri Afurika, ni igihugu ca Tanzania. Tanzania naco nyene ni igihugu cinjiza amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Rero Tanzania mu mwaka w'2023 naco nyene cinjize amafaranga angana n'imiliyarade 3 n'imiliyoni 81 y'amafaranga y'abanyamerika. Ico co ni igihugu duturanye, ni igihugu kirima imyumbati cane naco nyene. Naho kitari mu bihugu vya mbere birima imyumbati, ariko naco nyene kinjiza amafaranga atari make ngaha aye ku mugabane wa Afrika. Rero ivyo nivyo bihugu bitanu vyinjiza amafaranga menshi biyakuye mu giterwa c'umwumbati. Rero ica kabiri, tugomba turabe ibisabwa kugira ngo igihugu cinjize amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Ni ibiki bisabwa kugira ngo igihugu cinjize amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati? Ni ukuvuga ibintu vyankenerwa, ibintu ngenderwako igihugu gikora kugira ngo cinjize amafaranga menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Rero ica mbere, kugira inganda zitunganya imyumbati mu buryo bwa none, kugira inganda zitunganya imyumbati mu buryo bwa kijambere, mu buryo bwa none, kuvuga ngo kugira ama usines canke ama industries atunganya imyumbati mu buryo bwa none. Ni kuvuga ngo ni ya ma usines atunganya amido, agatunganya chips, agatunganya ibintu bijanye n'amakeke, agatunganya n'ibintu, ifu, ubugari, amakeke n'ibindi bintu vyinshi bikomoka ku myumbati, hamwe n'isukari y'imyumbati. Rero igihugu. Gifise inganda za kijambere zitunganya imyumbati. Ico gihugu rero kiba gifise ibisabwa kugira ngo cinjize amafaranga menshi. Ica kabiri, kugira isoko mpuzamakungu ryagutse canke isoko mpuzamahanga ryagutse. Ni ukuvuga ico gihugu kiba gifise isoko ahantu gishorera imyumbati yaco bitarinze kugorana. Kiba gifise ibihugu gishobora gushoreramwo imyumbati yaco, bifise isoko ryagutse. Ni ukuvuga ngo bikenera ibiva mu myumbati igihe cose, bikeneye imyumbati n'ibikomokamwo igihe cose. Rero ico gihugu rero kiba kiri gikwije ibisabwa kugira ngo cinjize amafaranga menshi avuye mu burimyi bw'imyumbati. Rero ikindi gikurikira ni guteza imbere ubuhinga bwo kurima no gutunganya imyumbati. Ico gihugu rero kiba gisabwa guteza imbere ubuhinga bwo kurima no gutunganya imyumbati. Ni ukuvuga ngo ubuhinga bugezweho, ubuhinga bwa none bwo kurima hamwe no gutunganya canke gutegura neza imyumbati n'ibiyikomokako. Rero ikindi gisabwa ni kugira politike nziza zifasha abarimyi n'abacuruza b'imyumbati. Rero ico gihugu kandi kiba gifise politike nziza, ni ukuvuga ngo politike nziza ifasha abarimyi n'abacuruza ibintu vyose bikomoka ku myumbati. Ni ukuvuga ngo ico gihugu kiba gifise gifasha abarimyi, kumbure ikabaha nk'imitahe bakaza kurima, kikagira nyene politike nziza ishingiye ku barimyi n'abacuruza b'imyumbati. Rero ivyo nivyo bintu bisabwa kugira ngo igihugu gishobore kwinjiza menshi biciye mu burimyi bw'imyumbati. Rero turashobora kuvuga ngo mbega ngaha iwacu ibi bintu tuzobishikako ryari? Tuzobishikako kuko turiko turagira gute? Turiko turakora. Abarimyi b'imyumbati bariko baraba benshi. Turakeneye rero umwe wese gukora ikintu ashoboye. Abashoboye kurima bayirime, abashoboye kubaka inganda ziyihingura bubake inganda ziyihingura, hanyuma kandi abashobora kugira politike nziza kugira ngo uburimyi bw'imyumbati n'ubucuruzi bwayo vyorohe, nabo nyene babikore. Nuko rero aha niho tugarukije ikiganiro cacu, tuzosubira hanyuma. Ukaba wumvise hari ikintu wumvamwo, ukaba uri mushasha utaragira s'abonner canke subscribe, turagutumira kugira ngo ugire s'abonner canke subscribe, share, comment and appreciation, kugira ngo tugire umuryango munini w'abarimyi b'imyumbati. Ibi tubabwira nta handi uzobisanga atari kuri Vikasava Official. Sawa, tuzosubira, bye bye.